Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь валтӥсь иворъёс сярысь вакчияк. Элькунысь куать дышетон учреждениосты элькун но федерал коньдэтъёсысь уксё висъямын. Огъя 18 миллион манет. Со уксё «Доступная среда» программаез улонэ пыӵатонлы чакламын. Киясаын ёрослэн 90 ар тырмонэзлы сӥзьыса сӥё-дано ужрад ортчиз. Нош солэсь азьло юбилей улсын бадӟым уж лэсьтэмын администрациын, гуртъёсын, пӧртэм учреждениосын. Тодмо луизы «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн выль вормисьёсыз. Эгра каргуртын меӵак эфирын мынэм СМС пыр куара сётонэз интыысь кинотеатрын бадӟым экран вылысь учкизы. Та но мукет иворъёс рос-прос. Туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз ивортӥзы: Кам шур вамен выж вылтӥ мынон-ветлон радъямын. Выжлэн кузёезлэсь сыӵе иворзэ элькун кивалтэтын берло кӧня ке нуналъёс ӵоже возьмало ни вал. Выжлэн кулэлыкез бадӟым, шур вылын йӧ векчи ай. Соин валче мукет ярдуре шедён понна калык мултэсэ дасо иськемъёс Пермь улостӥ котыръяськоно луысал. Али выж вылтӥ могӟетъёстэк потон понна ваньмыз вань: пусъёс, тылъёс. Организован рабочий проезд без оплаты, круглосуточно. Договор на содержание этого участка дороги заключён. Дорога и мосты содержатся согласно технического задания. Выж вылтӥ мынон-ветлонэз дунтэк радъялозы, уксё басьтон пунктъёс дась луытозь. Али соос 90 процентлы дась шуыны луоз. Выль арозь ужъёсты быдэстозы, пусйиз министр. Дунлэн быдӟалаез паромын мында ик юнматэмын. Шуръёс вылын югдурез чакласа возёно. Сыӵе вазиськонэн ёрос кивалтӥсьёсты потӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Тазьы дышетон ужъёсты ортчытӥзы спасательёс праздникъёс азьын Дэрись тымет вылын. Нош туннэ ини соос артысь Пычанка тыметысь зэмос учырын 70 аресъем чорыгасез поттоно луизы. Али воргорон эмъяськонниын. Нош Воткакарысь тыметэ кошкем кышномуртлы юрттыны ӧз луы ни. Спасательёс ало: йӧ туж векчи ай, со вылэ султыны дыр ӧз вуы на. Матысь нуналъёсы синоптикъёс лымы сярысь иворто. Туннэ уин ини нош ик лымыяны кутскоз. Соин валче термометрлэн пусэз 7–12 градусозь усёз, нош нуназе 2 градусозь шуныт кариськоз. Тужгес но шӧдскымон лымыялоз шор но лымшор ёросъёсын. Отын сюресъёс вылын йӧвалег но лымы букосъёс кылдыны быгатозы. МЧС-ысь но МВД-ысь ӧнерчиос водительёсты сюрес вылын сакгес ветлыны куро, нош автомашинаоссэс коркаослэсь палэнэгес пуктыны. Липетъёс вылын трос лымы люкаськемын. Ватсалом на, ортчем шутэтскон нуналъёс ӵоже му вылын лымы уйпал ёросъёсын 5 сантиметрлы будӥз, нош лымшор палан 11-лы. ДНК лаборатория усьтӥськиз туннэ элькунамы. Со юрттоз полициысь ӧнерчиослы йыружъёсты ӵаляк эскерыны, озьы ик катэз тӥясьёсты но кышкытлык вайись йыртэмасьёсты ӝоггес ӝегатыны. Та огъетын туала техника гинэ ужа. Басьтыны сое луиз федерал юрттэт чотын. Татысь ӧнерчиос табере йыруж лэсьтэм интыысь шедьтэм арбериосты, озьы ик вир шапыкез, йырсиез, пӧсям вуэз но мукет бервылъёсты эскерыны вакчи дыр ӵоже быгатозы. Азьвыл та ужез быдэстылӥзы Казаньысь, Екатеринбургысь, Уфаысь но Пермысь центръёс. Азьланяз та лабораториын ик нимысьтыз картотека кылдытозы. Отчы вань секыт йыруж лэсьтэмъёслэн ДНК паспортсы пыртэмын луоз. Элькунысь куать дышетон учреждениослы элькун но федерал коньдэтъёсысь уксё висъямын. Огъя 18 миллион манет. Со уксё «Доступная среда» программаез улонэ пыӵатонлы чакламын. Коньдон вуоз инклюзив амалэн ужась Ижкарысь, Пичи Пургаысь школа-интернатъёсы, озьы ик нырысьсэ Сарапулысь, Глазов карысь, Ижкарысь, Кезысь нылпи садъёсы. Уксё мыноз сӧсыр нылпиослы тупась луонлыкъёс кылдытонлы. Кез каргуртысь «Семицветик» нылпи сад элькунамы нырысетӥез, кытын инклюзив амалэн ужаны кутскизы. Сое йылпумъясьёс туэ школае мынӥзы ини. Нош али ужась группаын 15 нылпизы. Укмысэз соос пӧлысь ляб тазалыкен пиналъёс. Куинь ар куспын покчиос ог-огенызы туж эшъяськизы ини. Мой лучший друг Илья. Я помогаю, когда он падает в дырку, я его тяну за руку. Я люблю в садике играть, собирать лего. Соос нырысь кышкало вал. Кызьы со пиналъёс доры подойти карыны, мар-а шуыны. Вдруг кышкало, уськытозы или мар. Но тэк каллен дышизы. Таре валало ни, юртто соослы, тань кизэс но миськыны мыно ке, да, всё, соос китӥзы лябъёссэ куто и ӵош мыно. Ӧлексы нылпиосты ӵош будэтон, соосты висъятэк улыны дышон — инклюзив амалэн ужасьёслэн валтӥсь ужпумзы. Пиналъёс пичиысен ик мед дышозы аспӧртэмлыко эшъёсынызы улыны. Одно ик садике ветлоно, малы ке шуоно, соос татын трос басьто ассэлы визь но мукет. Тани ужрадъёс но соослы мукет ортчыто и самое главное, наверно, калык пӧлын соос, пиналъёс пӧлын уло. Валамон, инклюзив амалэн ужаны огшоры ӧвӧл. Визьнодасьлы ялан саклык висъяны кулэ ӧлексы нылпиослэн тазалыксылы, тодыны висёнзылэсь аспӧртэмлыксэ. Нылпи садын ӧлексы нылпиослэсь луонлыкъёссэс паськытатон понна нимысьтыз оборудовани кулэ. Коридор кузя кутӥськонъёс, ляб адӟись нылпиослы тодметъёс, огъя пыронние пандусъёс «Семицветикын» ас кужыменызы лэсьтэмын ини. Кӧня сётӥське та садиклы, школалы, та туж ӧжыт. Школалы но, садиклы но коньдон кулэ, педагоглы маке курсъёс посетить карыны, может быть, стажировка кытын ке посетить карыны. «Доступная среда» программае котькуд дышетон учреждение одӥг пол гинэ пыриськыны быгатэ. Кӧня уксё вуоз, ваньмыз нылпи сад котырез ӧлексы нылпиослэсь улонзэс капчиятон понна кутэмын луоз. «Семицветикын» тодо ини, кытчы кошкоз уксёзы: нылпи сад пушкын пандусъёс лэсьтыны. Светлана Вахрушева, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Калыкъёслэсь огазеяськем нуналзэс пусйизы Россиын. Нош Удмуртиын кык полэс праздник. Шаермы кунлык басьтэм дырысеныз 96 ар тырмонэз пусйиз. Ижкарысь Шор площадьын праздникъёсты пусйыны 2000 пала адями люкаськиз. Соослы вазиськиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Со праздниклэсь бадӟым интызэ пусйиз но пӧртэм калыкъёслэн огазеяськемзы Россиысь кужмо державаен каре шуыса вераз. Митинг киросэн вамыштонэн йылпумъяськиз. Инмар анайлэн Кузон мудорезлы сӥзем литургия бере православной калык Свято-Михайловской собор дорысен площадьысь сцена дорозь мынӥз. Нош сцена вылын люкаськемъёсты шаерысьтымы кырӟасьёс но эктӥсьёс шулдыртӥзы. Киясаын ёрослэн 90 ар тырмонэзлы сӥзьыса сӥё-дано ужрад ортчиз. Ёросысь культура юртэ трос калык люкаськиз, уноез ӟечкыланы вуэм куноос. Нош солэсь азьло бадӟым уж лэсьтэмын администрациын, гуртъёсын, пӧртэм учреждениосын. Куд-огез сярысь вералоз Светлана Добрякова. Кияса ёрос администрациысь архивъя ёзэтын ёрослэн 90 ар юбилеезлы шуыса пӧртэм конкурсъёс ялэмын вал. Соос кивалтэтысь ёзэтъёс, огазеяськонъёс, предприятиос, муниципал кылдытэтъёс, гуртъёс куспын мынӥзы. Огъя 40 пала ужъёс эскеремын, вань вормисьёс. Архивын ужасьёс тужгес пусъё улосчизылэсь но али Пичи Пургаын улӥсь Нина Мерзляковалэсь альбомзэ. В этой работе представлены её рисунки Киясова 50-х, 60-х годов, а также фотографии современного вида Киясовского района, этих же зданий, которые были вот в 50-х, 60-х годах. Нина Мерзляковалэн ужъёсызлы ёросысь музейын но нимысьтыз инты висъямын. Татчы лыктӥсьёслы, уката ик арлыдоослы, тунсыко но паймымон потэ азьвыл но туала аръёсы Кияса ёроссы. Нина Мерзляковалэн ужъёсыныз артэ но Кияса ёрослэн быдэс историяз шуыны луоз. Соос туспуктэмъёсын, ужкагазъёсын, книгаосын. Войнае ветлӥзы, шуом, тани ньыль братъёс Шакировъёс, ньыльназы ик бертӥзы, улӥзы 90 аресозь, туж интересно, туж тунсыко веран. И улӥяз нош туспуктэм Долгополов Степан Савельевич, вылэм нырысетӥ Кияса ёрослэн депутатэз, Удмурт АССР-лэн, шуиськом, Вылӥ Советэзлэн депутатэз. Геннадий Парфёнов котькуд туспуктэм сярысь аслазэс кадь вера. Тӥни учкыны кулэ, кыӵе калык вылэм дӥсяськемын, и со вашкала, вашкала школа. Нимысьтыз саклык оже пыриськемъёслы но фронт мышкын ужамъёслы. Пусйыны кулэ, кемалась ик ӧвӧл Киясаысь Шор площадьын Совето Союзысь Геройлэн Василий Шамшуринлэн синпелетэз вӧзы ватсаськиз мукетыз. Война дыръя, значит, кышномуртъёслы но нылпиос угось вань асьсэлэн, ас вылаз басьтӥзы та секыт ужъёсыз. И вот ветеранъёс, милям именно участникъёс трудового фронта, кемалась куро вал ини, сыӵе официально обращаться но кариськизы глава ёросмылэн кивалтӥсез доры. И солы туж кельшиз та идея. Куинь ар ужъёс кыстӥськизы. Ёрослэн 90 ар юбилеезлы выль синпелет бадӟым кузьым луиз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн выль вормисьёсыз тодмо луизы. Валтӥсь кузьым нош ик Пичи Пурга палъёсы кошкоз. Отысь кырӟасьёс Андрей Байсаров но Игорь Петров мукет вожвылъяськисьёслэсь ог кык поллы уногес куара люказы. Туэ удмурт кырӟанъя конкурс витетӥзэ радъяськиз. Котырес лыдпус улсын вожвылъяськонэ воштӥськонъёс пыртэмын вал. Соос пӧлысь одӥгзэ ас вылазы шӧдӥзы Эграын улӥсьёс. Кин вормиз но маин пусйымон луиз Эгра каргурт, вералоз Анастасия Тутаева. Эграысь лулчеберетъя юртын сюлмаськон омырын но шӧдӥськиз. Туэ татын меӵак эфирын ортчись «Элькуновидение» конкурслэсь йылпумъян люкетсэ учкизы бадӟым экран вылысь. Сое радъяны малпан юнме шорысь ӧз кылды, шуо. Жаляса верано, уноезлэн арысь аре меӵак эфирез доразы учкыны луонлыксы быре. Соин ик артистъёс понна куаразэс но сётыны уг быгато. У кого есть кабельное телевидение, у того проблем не возникает, а у кого поставлены тарелки, вот, к сожалению, нет возможности людям посмотреть прямой эфир и нет такой возможности проголосовать. Туэез конкурс таӵе шуг-секытъёстэк ортчиз. «Элькуновиденилэсь» меӵак эфирзэ нырысьсэ телевизортӥ учкем сяна радиотӥ кылзыны луиз. Со сяна онлайн-трансляци вотэс бамын усьтэмын вал. Чапак вотэс бамысь трансляциез эграос бадӟым экран вылын учкизы. Артистъёс шуо, тазьы огазе люкаськон котьку оскон сётэ, тулкымъяськонэз тӧлӟытэ. Эграос «Элькуновидение» кык уж келязы. Ёрос понна кырӟаз Владимир Князев, «Эгра нылъёс» ансамбль каргуртлэсь нимзэ утӥз. Со бадӟым сцена вылэ потыны, конечно, кышкытгес вал. Ми потӥм, ну, куалекъяса потӥм бен, но куке адӟим, кыӵе милемыз пумитаз зал, милям Эграысь лыктэмын вал автобусэн, машинаосын лыктэмын вал калык. Куке ми адӟим соосты, кыӵе соос милемыз пумитазы, вань кышканмы быриз. Туэ «Элькуновидениын» нырысьсэ асьсэды возьматӥзы Башкириысь но Татарстанысь кырӟасьёс. Эшшо одӥг вылез йылпумъян люкетэ но 12 интые 15 кырӟасьёс потӥзы. Меӵак эфирын нырысь ик соослэсь кырӟамзэс кылзыны луиз. Собере 20 минутлы СМС-куара сётон усьтэмын вал. Озьы 800-лэсь уно куараосын Аня кырӟанэнызы Пичи Пурга ёросысь воргоронъёс азьпала потӥзы. Меӵак эфирын озьы ик тодмо луизы мукет номинациосъя вормисьёс но. Кырӟанлы гожтэм тужгес усто кылбур чуръёсыз Глазов карысь Валентина Васильевалэн. Тужгес усто крезьгурчиен жюри пусйиз Сьӧлта ёросысь Александр Ворожцовез. Тодмо ни, солэсь «Кулэ ӧй вал» кырӟанзэ «Италмас» ансамбль аслаз репертуараз басьтоз. Нош «Эгра нылъёс» 10-тӥ интыысь куатетӥе тубизы. Эгра ёрос понна кырӟась Владимир Князев кыкетӥ инты басьтӥз. Вормонъёс вань, шумпотэ на мукетыз. Тазьы дэмен люкаськыса, ӵошен мар ке но понна тулкымъяськыса, тунсыко но пайдаё дыр ортчытэм луэ. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын дзюдоя Россиысь ӵошатсконъёс ортчизы. Сӥземын соос конструкторез Михаил Калашниковез буре ваёнлы. Туэ ӵошатскон юниоръёс куспын Россилэн первенствоез улсын ортчиз. Дзюдоя турнире Россиысь 70 улосвылъёсысь 500-лэсь ятыр егитъёс пыриськизы. Вуылӥз 1980-тӥ арын ортчем Олимпи шудонъёслэн чемпионзы, Россиысь дзюдоя огазеям командалэн тренерез Эцио Гамба. Со нимысьтыз семинар но ортчытӥз. Калашниковлэн кубоказ Удмуртиысь дзюдоистъёс одӥг бронза медаль утӥзы. Солэн кузёез луиз Рамазан Абдуллаев. Таин туннэ ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.